Kardom, TK News kelang arat do-an aphan seme, neli Rima Ingtipi ahin pen kurvangthu pajir-iklo, lapen neli dak Langpher Riso Nimso arong aje alongsi dolo, lapen pini ingdeng 28 angdeng dak Riso Nimso arong aje along pipisi doma paklang ponji aphansi neli bor-i ponpo. Lapu kali. Alangli. Non dak aterang, Riso Nimso aterang atum alongsi dolo. Lasi dak pini aterang kopisi ko-an aterang ma lasi karju aphan. Lapu nangli than thek-i ma la, kopu aterang, koso aterang lo lake? Pharkong abi, Longbi Chidu aterang pensi nelitum nangdun. Pini ningkan si kechengsi lang ladak nangdun cheng. Lasi nelitum un-an ke kemesenji aphan bor-i ponji, lapen mo kevangji ta nelitum un-an bor-i ponji, nelitum ahin pen. Laso alam nangthak thekji ma la, la non havar Riso Nimso arong aje ketalon ko-an angdeng lo, labang than thekji ma? Ningkan 28 angdeng. Kalang lo, choro lo. Lapen non la, non itum havar Riso Nimso arong aje non ketalon adim aklam amen than thekji ma? Koson ha? Non la havar Riso Nimso arong aje ketalon aklam adim amen. Volongkom Aji. Pachu. Kalang adunthu aterang along seme nelitum vanglo. Lasi dak seme isi theni eson sonni a question arju ponpo. Lasi nangli men chethan thekji ma? Neli men ke Rosmita Teronpi. Choro lo. Ante, eson a question a answer nangthan thekji ma la non itum non la Karbi havar Riso Nimso arong aje non ketalon aklam amen nangthan thekji ma? Thangthe non prek dolang. La Jambili athong along hadak vo atum non kardon do, laso vo amen nangthan thekji ma? Neli men Atur Tisso. Konat koso terang pen ne? Itum Bomrui Rangsina terang pensi ma. Lalo nelitum isi sini, isi sini a question arjupo. Lasi lalo, non la itum non la havar Riso Nimso arong aje non ketalon adim amen nangthan thekji ma? Non dak lake katalon adim. Oh, aklam. Aklam. Volongkom Aji Bathu Aklam. Choro lo. Lapen non la itum nahok along seme Jambili athong ke kenangsot. Lasi Jambili athong along kedo halaso avo amen nangthan thekji ma? Bojaru. Oh, kalang lo. Choro lo. Nangthan pachinipo. Angdet aphi puthot aklam havar along seme vangthulo. Nangli men son ne? Neli men ke Mirdan Tokbipi. Lapen eson sonni a question arjupo do nelitum seme lasi la non la havar Riso Nimso arong aje ketalon laso aklam amen nangthanji ma? Lake neli ta chinine. To thangthe. To puthot angko question na dothu. Lalo, non nahok seme program along seme ajat seme itum Jambili athong ke kenangsot. Lasi laso Jambili athong along seme hadak ejo vo do. Vo do laso avo amen nangthan thekji ma? Assamese Bihu সাংস্কৃতিক দলক আপোনালোকক ধন্যবাদ। Choro lo. Tangdet aphi non belek angko aterang along vangthulo, lasi lapu arjuthupo. Nang men son ne? Kardom, ne men ke Rukmili Beypi. Lapu ke? Kardom, neli men Kuntila Tissopi. Choro lo, nangtum eson sonni a question arjupo do lasi. Lalo, non itum Jambili athong along seme, nahok seme itum Jambili athong kenangsot. Itum Karbi atum ke la kenangsot lo lasi, laso Jambili athong along hadak vo do, laso vo amen nangthanji ma? Oh, Bojaru. Kalang lo. Lapen isi a question do lake KCS along. KCS mentu aningkan lo mahang thek? Chinine. Nangli ke? Tang chinine det thobo. Oh, thangthe. Ta choro lo. Thanpot. Mangko puthot havar aterang along seme nelitum vangthulo. Lasi arjupon thuli pon dak sipame. Vangbom non Puthot Terang Vangsemet atum vanglo. Nangli men sanji ma? Rani Rongpipi. Kopiso Terang pen ne? Chegartu. Hinchong Terang. Chorolo, nangthan apot. Nelitum isi hini question karju pu do lasi. Lapu question ke lapu henlo. Itum KGS koson ningkan lo mahang athek? Chinine. Thangthe, lapen puthot question ke lapu henlo, Central Committee la KCS a president amen nangpachini nangthanji ma? Ne thang chinine, pining sina dun chenglang mathe. Thangthe, kardom. Nangli men son ne? Samirita Beypi. Nangtum koso aterang pen ne, aterang men sanji ma? Archuti Terang pen, Kongju Kathoi Teron Rong pen. Chorolo na non nangli, non la odong ahormu amen nangthan thekji ma? Lake Bapthali, Langpong, Nokek, Chongnok, lapen Jarong. Chorolo nangthan thekji pa lapen isi a question do lake. Non itum Jabalin Thong ke kenangsot lasi Jabalin Thong along hadak kedo avo do. Laso avo amen nangthan thekji ma? Bojaroi. Chorolo nangthan pachini. Neli anta than-ik thekthe. Neli bang he, di. Tar mane chinidundelang mane di, penang masi kedodun milang. Thangthe. Kardom. Nangli men koson ne? Dilip Sing Ingti. Nanglitum koso Terang pen tong vang ne? Mirjeng Aterang. Chorolo netum isi hini a question karju pu do. Lasi la question ke lapu henlo na KCS komantu aningkan lo mahang athek nangthanji ma? KCS chinine ma. Thangthe, puthot a question ke lapu henlo, itum havar riso nimso arong aje ketalon ko-an angdeng lo lapen laso abang Karbi pen nangthan thekji ma? 21. Ingkoi ra, 2021. 29. To chokji, thangthe chorolo nangthanpo. Lapen neli along kam nangklemdun rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi akehai, lapen abarim Karbi Lo Kacharli Asong Konchunbang Longsing Tokbi akehai, abarim EM Sonasing Terang akehai pen danglok, Terang amei pu pen chenglok, Konchunbang lapen kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen lunsepo lunsepi, lapen ke dohoiji ochepi kedo-an, lapen kedang nangchetongdun thu, epo aphuron, epei aphuron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, lapen ke dak pini laso ingdeng hini Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkedun an abangphu bangphi atum anta jutang kachinghon akardom kadokave aphanta ning aklong pen nangtum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini dak mohet alangli neliphan nangpulo, lapen dak local MAC amata neliphan nangpu-iklo, lapen alanglisi neli dak nangbor, dak havar amaiphu kehai pimo kehai pen chenglok, dak tirikam amei atum ta neliphan pinpur alo nangpilo, ladak Volongkom Aji kapathu aklam along abangke havar amei Karbi Riso Nimso Rong Aje aphansi longle pek nangpo. Pu alangtum neliphan achuningri ateng pensi neli dak pini nangtum aphan vaida klausa pen pachini-iklo. Nangtum neliphan nangchoningri ateng pen neli Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak Langpher havar amei laso Karbi Riso Nimso Rong Aje laso katalonji aphan laso alongle abangke pibon jalo pusi neli nangtum aphan lamchak nangpulo. Lapen ke ladak neli election aphrang, assembly election aphrang seta order kepi, jate bang 5000 bak kejangchit lason apandal kimver nangne, laso aphansi neli dak local MAC aphansi order kepi, dak lake si hini kali open pandal lo, ladak abangke kuti isi atangka neli sanction-lo pusi nangtum aphan vaida klausa pensi nangtum aphan pachini. Kuti isi atangka. Lasi mohet alangli pu-iklo, Ya terangkim pen kevang. Kasiksak dodo pu. Pindeng Sompot pen chenglok, Chengmori Pongsi pen chenglok, lahai tame neli dak Havar Amei, Langpher Havar Amei, Karbi Riso Nimso Rong Aje, alangtum maiphu, kehai chingvai, kehai pen chingvai chingsai pen neli nangkepi aphan neli bor-iponpo pusi nangtumphan lamchak nangpilo don. Don nanglitum, pining dak neli kevang chenglo, lason Zonal Karbi Youth Festival ke nangkedun chenglo, lasi pining ke neli dak bang dak ponlo aphrang ke Karbi Youth Festival aphan aphrang aphrang atum ke Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along, SOPD budget along kethap pon thangta ave. Neli din ahut pangrumsi Karbi Youth Festival ke ilitum ajutang, ajutang jubat isivet nangji, dhorom chipu nangne, party chipupe pin pen ilitum jutang jubat ke isivet nangji, emethang alun lapen kelimthang abarim kekan kelun pen chenglok, jutang jubat pen chenglok, lapen ke aphrang aphrang ilitum ove alun, halahai lun barim, kan barim an tame, lahai abang ilitum ansose pachethang ponbom nangji, pirthe along ilitum pachethang pon nangji je Karbi ta isi ingthirjir akhei, amethang apindeng sompot pen chenglok, emethang elam eki pen chenglok, emethang ajutang jubat pen chenglok, amethang alun alam anta ilitum do pu rat aphan baidak parsa pen pachini nang. Laso ateng pensi neli aphrang dak isi Karbi Youth Festival isi kachekak ason theklonglo. Je Karbi Youth Festival ta katalon, mantone ke Kasai Stadium along talonpo isi aparty atum, Taralangso along talonpo isi aparty atum, ako isi aparty atum ke Karbi Jutang Chingthur Amei pu ta ako isi dothulilo. Lahai neli penang jirpo atum pen chingvai chingsai pen, lapen Chandra Sing Kro kehai aphan abatai batai chuningrisi politics alam abang kapeklo, sita jutang apharman ke ilitum isivet nangji pu mathasi neli alangtum pangrumpi jutang tame Karbi Youth Festival Taralangso alongsi isivet talon ponbomlo, lapen Karbi Jutang Chingthur Amei ta pavedetlo, lapen akaprek kaprek Karbi Cultural Society ta hini kethom ta pavedetsi isivet si padolo don nanglitum. Lapen ke Taralangso along Karbi Youth Festival along lejok ta cherai longle nangji pusi neli boundary wall tame dak neli Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 14 atangka pi pensi neli hadak ta non tiap tang-et don nanglitum. Lapen ke haladak Karbi Youth Festival katalonji aphan KCS atum thangnat tame alangtum jongjung tangka ave. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta budget along thap ponpe. Neli CEM mandet pen neliphan nanghai, nanghanglo. Manpeng alui ason, alui sarpo, lapen neli lakh 5 declare lo vangchet vangchet pen, chuning ke neli kuti 1 an declare kanglo don nanglitum. Karbi Youth Festival katalon pen. Lasi non dak abang ta neli pangdak-ikpo, dak mohet thanlo je, dak Zonal Festival, Karbi Zonal Festival katalonji aphan, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan, tangka poisa kadore dodo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi pining a-budget pen thap ponpo, a-zonal tin tame katalonji aphan, lakh 2 atangka Karbi Anglong Autonomous Council pensi ponpo pusi, baidak klarsa pen sena don pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, dak ahongjai along ni arong piklo, dak party pupe dhorom chipupe pin pensi ilitum, Karbi Riso Nimso Rong Aje, ansose ilitum, pirthe ahithi along kapachethangji aphan, dak anuttin ta dak dolo, abarim, IEM Sona Sing Terang, akehai Sona Sing Terang akehai ta do-iklo, lapen ke Sop Terang akehai ta dolo, lapen ke dak Ramsing Timung akehai ta dolo, lasi ilitum, lason thakthak si ilitum kevangji arni an tame ilitum, ning isipet pen isi, ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum, ansose, Karbi Riso Nimso Rong Aje, lapen ke Karbi Zonal Festival, ansose ilitum, kapaphrang ponji ba ansose kapachethangji aphan netum klemrap pen po pu ningthesi lapen pini dak Terang Ingkoi kevang aterang atum aphan anta neli nangtum mata Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume hangsi nangtum ta kachokpete dun anta me nangtum kehai aji aphan arnam ahirjume hangsi lapen ke pini dak kachokpete sai angdeng kedo-an tame neli ingpu ponlo pachinisi neli lamthe ta ington ingkonglo, kardom. Youth Festival katalon aphan neli kuti isi aningkanvang budget along thapon ason thakthaksi lapen ke Karbi Lammet Amei aphan ningkan isi lakh thomkep lapensi ako Karbi Zonal Festival aphan tame la zonal tin aphan lakh nini tangka Karbi Anglong Autonomous Council a budget pensi Art and Culture Department si thaponpo pusi pini pangdak. Lapen dak Bokolia laso Volongkom Aji kapathu aklam abangke dak ke dak Langpher Havar Amei aphansi pekpondetpo dak abangke lapen ke ladak Havar Amei aphan kipi kepekpon aphrang aphrang neli dak open stage, open pandal aphan kuti isi atangka dak neli pipon-etlo, lasi pini pangdakponlo, lapen non prapjin pen kam klempo, chiklo jon jon ning mong tang-ikpo, bang suri pho throk bak kachokpate atum dak jate kejangji aphansi pini dak neli pangdakponlo.